Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ахристиантә динхаҵара ныҟәызго Аԥсны ауааԥсыра амшаԥы иаԥылеит. Уи азы аныҳәарақәа мҩаԥган атәыла аԥшьаҭыԥқәа рҿы. Асабша ауха Шәачантә Аԥсныҟа иааган амца. Адырҩаҽны шьыжьнаҵы амшаԥы иаԥыло рызшаразы. Амшаԥазтәи аныҳәара мҩаԥган иара убас Афон Ҿыцтәи аԥшьаҭыԥ аҿгьы. Христос Анести! Воистину воскресе! Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡареи агәымшәаразы амедали занашьоу Семион Михаил-иԥа Адлеиба. 50 шықәса инеиҳаны аԥсуа радиожурналистика иазааԥсахьаз Семион Михаил-иԥа Адлеиба ирҿиаратә ус аҟны ихадараз аҭыԥ ааныркылон аҭоурыхи абаҟақәеи атуризми ирыдҳәалаз атемақәа. Иҟам Аԥсны қыҭак мамзаргьы ҭоурыхтә ҭынхаҭыԥк Семион Михаил-иԥа дахьымнеицыз. Уи ахаангьы иааинырсланы нҵамҭак азыӡырҩцәа ирыдигаломызт. Ишьҭихыз азҵаара инарҵаулан иҭимҵаакәан, аҭакԥхықәра здыз аусҳәарҭақәа рҟынтә азҿлымҳареи ацхыраареи амҭакәан. Аԥсуа радио 30 шықәса ҵуеит сара убри аҟны аус зуеижьҭеи, иара иахыҵуа 75 шықәса, ари аепоха дуӡӡаны иҟоуп. Аԥсуа радио иалшаз даараӡа ирацәоуп. Аԥсуа радио уи ҳара ҳфырхаҵароуп, ҳара ҳгәадуроуп. Сара исҭахуп ҳара ҳабжьы адунеи ахыҵәан зегьы зехьынџьара ираҳаларц. Семион Адлеиба анхаҩыжәлар дырзааигәан, иара ақыҭанхацәа дрызҿлымҳан, ибзиан идыруан изыргәаҟуаз, ргәы змырҭынчуаз, уадаҩрас ирымаз. Уи анаҩсгьы иара амилаҭтә зҵаарақәа дрызхьаԥшуан, азҿлымҳара риҭон. 50-тәи ашықәсқәа инадыркны, Семион Адлеиба хаҭала далахәын амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Иара 1977 шықәсазы ҳаԥсуа интеллигенциа ирҩыз ашәҟәы инапы аҵаиҩит. Уи иахырҟьаны иусура дамхын, аха аамҭақәак рышьҭахь Аԥсуа радиоҟны ҩаԥхьа иусура иациҵоит. Семион Адлеиба аибашьра раԥхьатәи амш инаркны ирепортиор иманы ахырӷәӷәарҭақәа дырҭаауан, арратә корреспондентс дыҟан. Ари аамҭа иалагӡаны ианиҵаз ауаа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Иара убас, иара иаԥшьгарала Аԥсуа радио аибашьра ашықәсқәа раан аефир ахь рациала иҭыҵуа иҟалеит. Анаҩс Гәдоуҭантәи Аԥсны зегьы иахыҵәо Аԥсуа радио аефир ахь ицәырҵит. Лассы-лассы Аԥсуа радио аефир аҟны иҟалалон Семион Адлеиба аибашьратә хҭысқәа ирызкны иҟаиҵоз анҵамҭақәа. Иахьа урҭ зегьы Аԥсуа радио архив хадырҭәаауеит. Аибашьра ианалага арадио ара ҳаимырҵәан зегьы Гәдоуҭаҟа ҳнеит, уа ҳаннеи акымзарак ҳамаӡамызт. Убригьы аԥсуа атехникцәа рыбзоурала убраҟа раԥхьа Лиониа Агрба ибзоурала уи ашьҭахь иҟаҳҵоз адырраҭарақәа абрахь Краснодар идәықәҵан, уантәи аефир ахь идәықәаҳҵон, аха ҳара хәба-фба бызшәа рыла иҳарцәажәон. Арадио акәын усҟан, ателехәаԥшра ала Аԥсны акымзарак убомызт, аибашьра цон, егьиуан, аха ашьҭахь ишыҟаз ателехәаԥшрагьы аусура алагеит. Семион Михаил-иԥа Адлеиба ҳаԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара далахәын, ихигахьан имариамыз аамҭақәа, аха игәы камыжькәан даҿын бзиа иибоз аус, арадиожурналистика арҿиара. Семион Адлеиба Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡареи агәымшәаразы амедали ианашьоуп. Семион Михаил-иԥа Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоилахәыра аусзуҩцәа ҳгәалашәараҿы даанхоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылауаҩ амшын аҿы дзааҟәрылеит иахьа ашьыжь Аҟәа, аԥсшьарҭа МВО ҳәа иахьашьҭоу аҟәараҿы. 1987 шықәса рзы ииз Ҭамаз Џьынџьал дшыӡыз ала, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭахь адырра ҟаҵан ашьыжь ф-сааҭки 30 минуҭи рзы. Абарҭқәа рышьҭахь амшын аҟәараҿы иԥшаан имаҭәақәа. Аиқәырхаҩцәа Ҭамаз Џьынџьал дрыԥшааит 20 метра амшын аҟәара инацәыхараны 3 метрак аҵаулараҿы. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит Москватәи аҳәынҭқарратә капеллеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә камертә оркестри рконцерт. Уи иазкын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира. Москватәи акапелла анапхгара аиҭоит Анатоли Судаков. Иара иаб Вадим Судаков 10 шықәса рыҩныҵҟа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла анапхгара аиҭон. Арҭ аҩ-коллективк реиҩызара ахы акит 2017 шықәса рзы, Аԥснытәи акамертә оркестр раԥхьатәи агастрольқәа Москва ианымҩаԥысуаз. Уажәтәи аконцерттә программа атеатртә сцена кьаҿқәа рформала еиҿкаан. Аконцерттә программа еиднакылеит аурыс композиторцәа еицырдыруа рашәақәа рҿынтәи асиутақәа рыла. Аԥсуа ҟазараҿы акрызҵазкуа даҽа хҭыскгьы. 25 шықәса рыҩныҵҟа раԥхьаӡа акәны аԥсуа театр аҿы иаатит аоркестр арҳәаҩцәа рҭыԥ. Уаантәоуп 30-ҩык амузыкантцәа аконцерт ахьынтәмҩаԥыргозгьы. Иаҳҳәо, ашәақәа еилаҵаны, апопурриқәа ирацәаны, избанзар, иааҳамоу зегьы-зегьы, иаҳа иеиӷьқәоу зегьы-зегьы абас еилаҵаны иҟаҳҵарц ҳҭахын. Уи даара ибзианы иалҵит ҳәа сгәы иаанагоит. Джаз, опера, естрада, уи адагьы ахәра ашәагьы иахьаҳҳәоит, сара ахы скуп. Ҳара есышықәса ҳааларц абрахь ҳгәы иҭоуп, ҳара, капелла Судакова. Лаҵарамза 1 азы Аҟәа Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы аӡыршә аусура иалагеит. Ари заҳаз аҳҭнықалақь ауааԥсыра ашҭахь инеит рхәыҷқәа рыманы. Ари аҭыԥ даҭааит Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа. Уи илаԥш рхын араҟа имҩаԥысуаз аргыларатә усқәа. Аӡыршә ашьақәыргылара азыӡбан ашҭаҿ аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа ианрылага ашьҭахь. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа ахаҿра арԥшӡареи Аԥсны аҩбатәи ахада ибаҟа араҟа аргылареи рзы аӡбамҭа рыдыркылахьан 2018 шықәса рзы Валери Бганба ахантәаҩыс дызмаз амонументалтә ҟазаразы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәараҿы. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба игәаанагарала, Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа амонументалтә комиссиа аусура хыркәшаны аӡбамҭа аднакылаанӡа ари аҭыԥ ус ааныжьра иашамызт. Аԥшаҳәаҿы иеизаз ауаа ари ахҭыс ргәы ишахәаз рҳәеит. Анцәа иџьшьоуп иҿыцу, даҽа ӡыхьк ҟалеит ҳақалақь агәҭаны. Ӡыхьк ыҵыҵит. Иԥшӡоуп. Абас шьаҿа-шьаҿа абри аԥшаҳәа аиаша азыҳәан иҟарҵаз даараӡа акраанагоит. Нахьхьи инаркны аахьхьынӡа убас-убас ҳажәлар рыблаҿы иаҳагьы иааиуа иҟалеит. Егьи иаҳҭаауа ауаа иргәаԥхо ҟалеит. Ари гәыгәҭажьын ацентр ҳахьыҟоу. Нас, ами, ара ишырҳәо ала, Сергеи Уасил-иԥа ибаҟа аума, ибиуст аума иҟалараны иҟоу ансамбль егьи уҳәа еибаршәҭ ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит, ами, да. Ирыдысныҳәалоит зџьабаа ду зегьы, егьи ақалақь ахадара, ареспублика анапхгара, егьи асахьаҭыхыҩцәа, атехникцәа зегьы бзиара шәымазаап. Са сахьахәаԥшуа, ихҭыс бзиоуп иахьатәи амш. Ари ҳамҭа дуны ақалақьуаа рзы, ақалақь аиҳабыра иаҳзыҟарҵеит. Сгәы иахәоит. Ҳахьгылоу аҭыԥ хәыҷык аиҿкаарақәа цәмаҷын. Аамҭала амашьынақәа дыргылон, егьи. Иҵырхит, идырҭбааит, атеатр аԥхьагьы идырҭбааит. Сгәаныла ибзианы иҟарҵеит. Џьара еиԥылар ҟарҵозар, абри аӡыршә гахо ҳаиқәшәап ҳәа ауаа еизалон. Иҟазҵаз иҭабуп ҳәа раҳҳәар сҭахуп. Ауаагьы аднакылт иахьа ишаартыз рзымдырӡакәа. Ишәыдсныҳәалоит шәаргьы, ақалақьуаа ирыдсныҳәалоит. Хҭыс бзиоуп, еиӷьу ахҭысқәа рацәаны иҟало Анцәа иҟаиҵааит. Са сахьахәаԥшуа, аҵыхәтәантәи аамҭазы ақалақь аҿы иҟаҵо рацәоуп. Аҵиаақәа реиҭаҳараума, арыцқьараума, аниоума, акы ишаҿу, есааира ишеиӷьхо ҳбоит. Уи избар зҭаху ибоит. Урысшәала для совершенства предела не бывает. Аха есааира ишбзиахо ҳбоит. Нас ақалақь ацқьара, ацқьара Хәаҟәа иахырҟьашьоу, ҳара хәыҷык ҳахпату ақәҳҵоит уи аганахьала. Ҳахгылоу ҭынк ҳаҟазар уи каҳаршәуан, қьаад ҳкызар уи аӡә дҳашьҭалан идрыцқьозар ҳҭахуп. Иагуп уигьы, аха иахьцалакгьы изымбои, есааира аиӷьхара иаҿуп. Лаҵарамза раԥхьатәи аҩымш рзы Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарра иаҭааит 5534 ҩы. Абри атәы иҳәеит Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарра анапхгаҩы Адамыр Багаҭелиа. Иара излазгәеиҭаз ала, апарк аҭааҩцәа 2 миллион мааҭ рыхә аҿынӡа абилеҭқәа аархәеит. Ари аамҭазы ариаҟара аԥсшьацәа аӡәгьы имбацызт. Еиҳараӡакгьы аҭааҩцәа рхыԥхьаӡара арацәахара егьырҭ акурорттә ҳәынҭқаррақәа ахьырку иахҟьозар ҟалоит, иҳәеит апарк анапхгаҩы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, лаҵарамза 4 рзы уахынлеи ашьыжьи анаҟә хылоит. Ахәылбыҽха маҷк ақәа леир алшоит. Уахынла 10-15, ҽынла 20-25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус. Ҳҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.